Croeso i barc yn y Syngharad. Mae'n anodd credu wrth edrych o'n cwmpas ni heddiw bod y parc eiconig yma yn mynd i gael ei droi yn faes yr Eisteddfod Genedlaethol. O ble dwi'n eistedd ar y fainc yma, dwi'n gallu gweld parc y plant. Bydd y parc yna yn troi yn bentre plant. Ar ochr arall mae gyda ni'r bandstand. Bydd yna lawer o adloniant yna. Pan mae'r Eisteddfod yn dod i ardal drefol fel hon, mae yna heriau wrth gwrs. Dyw e ddim fel cael cae gwastad neu caeau gwastad, a mae angen gallu rhoi y stondinau rhwng y pethau pert sydd yn y parc. Ond yn ogystal â'r parc, byddwn ni'n defnyddio 3 adeilad yn y dre. Theatr y Miwni, a fydd yn troi yn bafiliwn bach. Canolfan yma, bydd yna lawer o theatr yn fanna, a hefyd o fy mlaen ni, dwi'n gallu gweld llyfrgell y dre, llyfrgell newydd, a'r llyfrgell yna fydd y ganolfan croeso, ble byddwn ni gyd yn cael ein croesawu i'r Eisteddfod.